Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗпе сире эпӗ, Татьяна Раевская, паллаштаратӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 9330 тенкӗ. Республикӑра пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене палӑртрӗҫ. Аталану ҫулӗ ҫине тӑратмалла правительство кайӑк-кӗшӗк фабрикине упраса хӑварас тӗллевлӗ. Ялта ҫӳрет ялтан яла Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ республикӑри районсенче чӑваш театрӗн кунне ирттерет. Республикӑра пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе кӑҫалхи иккӗмӗш кварталта 9330 тенкӗпе танлашать. Пӗрремӗш кварталпа танлаштарсан ӳсӗм 4% ытла. Кун пирки Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Енри ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев каланӑ тӑрӑх, потребитель карҫинккине кӗрекен апат-ҫимӗҫ хакӗ кӑшт хӑпарнӑ. Хаксем кармашни хуҫалӑхсенче пахча-ҫимӗҫ пуҫтарса илнипе ҫыхӑннӑ. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе ӳснин тепӗр сӑлтавӗ – пассажирсене турттармалли транспорт тӑкакӗсем пысӑкланнӑ. Чӑваш Ен Правительстви республика шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ тепӗр проект пӑхса тухрӗ. Чӑвашавтотранс предприятин кредичӗсене саплаштарма республика хыснинчен субсиди уйӑрса парӗҫ. Республикӑн транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, предприяти кредит тӳлеме вӑй ҫитереймест. Аса илтеретпӗр, ҫынсене ӗҫ укҫи тӳлеме ҫу уйӑхӗнче предприяти 62 миллион тенкӗ кредит илнӗ. Халӗ ҫак парӑма татма республика хыснинчен укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Сергей Адушкин. Муркаш районӗнчи предприятисем кал-кал ӗҫлеҫҫӗ, экономика аталанать. Халӑхӑн пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси район администрацийӗн тӗп тивӗҫӗ. Кун пирки кӑҫалхи ҫур ҫулти кӑтартӑва пӗтӗмлетнӗ май калаҫрӗҫ. Тавар туса кӑларассипе Ҫеҫпӗл предприятин тӳпи пысӑк, палӑртрӗ Муркаш район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Ростислав Тимофеев. Ҫӗнӗ производство линийӗсем хута кайнӑ, ҫавна май ӗҫсӗр ларакансен шучӗ чакнӑ. Муркаш тӑрӑхӗнче 14 муниципалитет программи ӗҫлет. Вӗсене хута яма ҫулталӑк пуҫланӑранпа 316 миллион тенкӗ яхӑн тӑкакланӑ. Хӑтлӑ та хӑрушсӑрлӑхлӑ ҫулсем федераци программипе килӗшӳллӗн ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене юсаса ҫӗнетнӗ. Муркашсем тыр-пул пухса кӗртессипе юлса пыраҫҫӗ. Ҫӗр нӳрӗ тӑнӑран аграрисем палӑртнинчен 25 кун каярах хире тухнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вырма ӗҫӗсене вӑраха тӑсма юраманнине каларӗ. Тӗш тырӑ пухса кӗртессипе Елчӗксем малта пыраҫҫӗ. Вӗсем тыр-пула кӗртсе пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Муркаш районӗнчи ытти хыпарсемпе тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра пӗлтерӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин. Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ «Хӗвел» предприятире нумаях пулмасть ҫӗнетнӗ хӗвел панелӗсем кӑларма пуҫланӑ. Вӗсемпе ӑҫта усӑ кураҫҫӗ, хӗвел энергетикин пуласлӑхӗ пур-и? Ку тата ытти ыйтусене пӗлме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ «Хӗвел» предприяти хӗвел энергетикин тытӑмӗнчи ҫӗршывра чи пысӑккисенчен пӗри шутланать. Тӗрӗссипе каласан, Раҫҫейре урӑх ҫук та. Паян Америкӑн Пӗрлештернӗ Штатӗнче тата Японире ку енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Предприятире пур ҫӗрте те тасалӑх хуҫаланать, ҫавӑнпа та бахилсемпе халатсем тӑхӑнмасӑр никама та кӗртмерӗҫ. Нумаях пулмасть кунта ҫӗнетнӗ хӗвел панелӗсене кӑларма пуҫланӑ. Тытӑм ҫӳхе пленкӑллӑ модультен тӑрать. Ӑна калӑпланӑ ҫӗре кремний хими элементне хушаҫҫӗ. Ку панель тӗнчери чи лайӑххисенчен пӗри шутланать. Пахалӑхӗ тивӗҫтерет, пӑхса тӑрасси тӑкаклӑ мар. Продукци калӑпӑшӗ малтанах ҫулталӑкне 95 мегаваттпа танлашнӑ пулсан, халӗ ҫӗнетнӗ панельсем харӑсах 160 мегаватт хӗвел энергине параҫҫӗ. Кунти ӗҫе вара конвейерпа танлаштарма пулать, пӗтӗмпех автоматизациленӗрен ҫын алли лекменнипе пӗрех. Предприятин малашлӑхӗ пысӑк, чылай ҫӗрте хӗвел энергийӗпе усӑ куракан станцисем ҫӗкленеҫҫӗ, малалла батарейсене ют ҫӗршыва ӑсатма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш бройлерӗ республикӑри паллӑ кайӑк-кӗшӗк предприятийӗ вара ҫак тапхӑрта пысӑк йывӑрлӑхсем тӳсет. Унта паян та лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Пӗрлешӳ ҫаплах уксахлать, ертӳҫӗсем вара пӗрин хыҫҫӑн тепри ылмашӑнаҫҫӗ. Республикӑри ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисенчен пӗри Чӑваш бройлерӗ панкрута тухас патне ҫитнӗ. Предприятин 49% акцийӗ Чӑваш Республикин аллинче, 51 проценчӗ вара Александр Четвериков витӗмӗнчи компанисен харпӑрлӑхӗнче шутланать. Икӗ-виҫӗ ҫул хушшинче кӑна виҫӗ хуҫа ылмашрӗ. Ҫак пек айккинчен килнӗ хуҫасем паянхи кун пурин те вӗсен тӗп тӗллевсенчен пӗри ӗнтӗ вӑл ҫак Чӑваш Республикин акцисене укҫалла илес мар, вӗсен хакне ӳкерес те кайран йӳн хакпа предприятине салатса янӑ хыҫҫӑн вот банкротство ирттернӗ хыҫҫӑн тепӗр ӗнтӗ ҫак банкротство урлӑ йӳн хакпа илсе каясси. Чӑваш бройлерӗн ертӳҫине Игорь Мяснянкина ӗҫрен хӑтарнӑ хыҫҫӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ предприяти ертӳҫин тивӗҫӗсене арбитраж сучӗ Валентина Михайлова тӗп бухгалтер ҫине тиенӗ. Александр Четвериков шучӗпе хӗрарӑм хӑйӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлаймасть-мӗн. Предприяти тилхепине Шалти ӗҫсен министерствинче вӑй хунӑ Николай Михайлова тыттарасшӑн. Генерал-майор ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлесе курманскер-мӗн. Ҫак предприятине хӑйсен конкурсный управляющине лартас тесе ҫак Четверяков предприниматель ӗнтӗ темиҫе тӗрӗс мар сделка ал пустарнӑ, хӑйсен ертӳҫисене тӗрӗс мар вот преднамеренное банкротство теп пӗр туса ирттерес енӗпе ӗнтӗ ҫак банкротствӑна тӑвас мар тесе вара эпир ҫак сделкине паянхи кун оспаривать тӑватпӑр. Следственный комитет пирӗн следственный управлени Чӑваш Республикинчи отделени паян уголовнӑй ӗҫсем хускатса янӑ ҫак тӗллевпе. Хресчен, атя манӑн пая пама вӑхӑт ҫитрӗ. Юрӗ, упа ил, килӗшӳ мӗнле пулнӑ ҫапла паратӑп. Сана ҫулҫи, мана ҫимӗҫӗ. Ку сана, ку мана, ку сана, ку мана. Чӑваш бройлер предприятие паянхи кун юмахри упапа хаклама пулать. 2016-мӗш ҫулта арбитраж сучӗ фабрикӑна сӑнав тапхӑрне кӗртиччен Чӑваш бройлер Тенитор пӗрлешӳпе 4 килӗшӳ алӑ пуснӑ. Инкубацирен чӑх чӗпписем кӑларасси, вӗсене ҫитӗнтересси, аш-какайран продукци хатӗрлесси таранах. Кун пек схемӑпа ӗҫлени Чӑваш бройлер предприятишӗн тӑкаклӑ пулса тухнӑ. Ҫак килӗшӳсем 60 миллиона яхӑн ҫухату кӳнӗ. Хальхи вӑхӑтра Тенитор хӑйӗн ҫине илнӗ яваплӑха пурнӑҫлайманран кайӑк-кӗшӗк фабрики шар курать. Ҫынсене ӗҫ укҫи тӳлеймеҫҫӗ, кайӑк-кӗшӗке кирлӗ чухлӗ апат ҫитереймеҫҫӗ. Кунне пӗр кун апат ҫитерме кайӑк-кӗшӗке 65 тонна тырӑ кирлӗ. Вот ӗнер 10 тонна ҫитернӗ. Виҫӗм кун 65 тонна вырӑнне 30 тонна. Кайӑк-кӗшӗк ун пек ҫитерсен вот стресс илет те пӗр ӳсме пӑрахать. Пӗр кайӑк тушки вӑл 2 килона яхӑн пулмалла пулсан ытларах рентабельно ӗҫлесе пырас пулсан паянхи кун ӗнтӗ кило 200-рен пӗр кило та 200 граммран пӗр кило та кило ҫурӑран пысӑкрах ку кайӑк-кӗшӗк пулаймасть. Аш-какай туса илесси, ҫӗр-ҫӗр ӗҫ вырӑнӗ, хыснана кӗрекен налуксем. Ҫакӑ пирӗншӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Ҫавӑнпа правительство кайӑк-кӗшӗк фабрикине упраса хӑварас, аталантарас тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Арен Агвилян. Иртнӗ эрне вӗҫӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем Химпром предприяти ҫывӑхӗнче ыр мар шӑршӑллӑ шыв юхнине асӑрханӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем шыв каяш пӑрӑхӗнчен юхса тухнине палӑртнӑ. Халӗ тӗрӗслев ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫак видеоӳкерчӗке интернет уҫлӑхне ахаль ҫынсем вырнаҫтарнӑ. Ҫӑлтан хура шыв юхса тухни курӑнать. Кунти ҫӗр лаптӑкӗсемпе каяшсен управленийӗ усӑ курать. Тӗрӗссипе таса мар шыв каяшсене тасатмалли хатӗрсем предприятие юхмалла, анчах темшӗн ҫиеле тапса тухнӑ. Таврари шурлӑхсем тӑрӑх сарӑлса кайнӑ. Шӑршлӑ шыва каяшсен управленийӗ насуспа уҫлама пикеннӗ. Хальхи вӑхӑтра Роспотребнадзор тата ҫут ҫанталӑка сыхлас енӗпе ӗҫлекен прокуратура кунти шыва тӗрӗслеме илсе кайнӑ. Ҫут ҫанталӑка сиен кӳме пултарнисене тупса палӑртсан айӑплисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарӗҫ. Шыҫӑ чирӗ тата паянхи медицина. Асӑннӑ чире ҫӗнетес тесен мӗн тумалла? Кун валли хальхи вӑхӑтра мелсем пур-и? Ҫакӑ тата ытти ыйтусене ҫӗршыври онкологсем пӗрле пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Наукӑпа практика конференцийӗ паян Шупашкарта уҫӑлчӗ. Курава тӑратнӑ оборудование пӑхса ҫаврӑннӑ май ҫӗршыври онкологсем Чӑваш Ен ытти регионсемпе танлаштарсан медицина тытӑмӗнче тивӗҫлӗ ӗҫленине палӑртрӗҫ. Шыҫӑ чирӗпе аптракансене пирӗн республикӑра пулӑшма пӗтӗм майсем пур. Конференцие пуҫтарӑннӑ онкологсем ҫӗнӗ технологисем пулӑшнипе чире малтанхи тапхӑрта тупса палӑртма май пур терӗҫ. Калӑпӑр, республикӑра пурӑнакансенчен кашниех пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ илме пултарать. Кун валли хуласемпе районсенче куҫса ҫӳрекен маммографсем илсе ҫӳреҫҫӗ. Маммографпа кӑкӑр ракне тухтӑр алӑпа тытса палӑртиччен 2 ҫул маларах пӗлме пулать. Рентген усал шыҫӑ пуррине ҫирӗплетрӗ пулсан хӗрарӑмсене республикӑри онкологи диспансерне сипленме яраҫҫӗ. Шупашкарта телемедицина пулӑшнипе вырӑнти тухтӑрсем хӑйсен квалификацине ӳстерме пултараҫҫӗ. Онлайн мелӗпе иртекен конференцисене хутшӑнса ытти хуласенче иртекен операцисене сӑнаса хӑйсен пӗлӗвне аталантараҫҫӗ. Ҫӗршыври тӗрлӗ хуласенчен килнӗ онкологсем Чӑваш Енри ӗҫтешсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Тӗслӗх илмелли регион тесе палӑртрӗҫ вӗсем. Онкологсен тӗлпулӑвӗ 2 куна тӑсӑлӗ. Паян наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ пулсан, ыран ӑсталӑх класӗсем пулӗҫ. Кӑҫал Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ 100 ҫул тултарать. Ҫак пулӑма халалласа республикӑри районсенче Чӑваш театрӗн кунне ирттерет. Хальлӗхе театр артисчӗсем Тӑвай, Йӗпреҫ, Елчӗк тата Вӑрмар районӗсенче пулнӑ. Ку хутӗнче вара Хӗрлӗ Чутайне ҫитрӗҫ вӗсем. Тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Кашни районта инҫетрен килнӗ хӑнасене ҫӑкӑрпа-тӑварпа тата чӑваш юрри-ташшипе кӗтсе илеҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутайсем те артистсене хапӑл. Уяв программине пуҫласа театр ӗҫченӗсем пуҫтарӑннисене чӑваш драма театрӗн историйӗпе паллаштарчӗҫ. 1918-мӗш ҫулта Хусанта Иоаким Максимов-Кошкинский чӑваш театрӗ йӗркелеме шут тытнӑ, чӑваш драми ят панӑ. 1920-мӗш ҫулта артистсем Шупашкара куҫса килнӗ. Хӗрлӗ тӳремре вырнаҫнӑ капӑр ҫуртра вара тепӗр 40 ҫултан ҫеҫ выляма пуҫланӑ. Чӑвашла лартнӑ пӗрремӗш спектакль Александр Островский драми тӑрӑх хатӗрленӗ «Хӑв пурӑнас тенӗ пек ан пурӑн» спектакль пулнӑ. Ҫывхарса пыракан уява паллӑ туса йӗркеленӗ ҫул ҫӳревре вара Федор Павлов ҫырнӑ «Ялта» спектакль кӑтартма шут тытнӑ. 12 ҫул Шупашкарти сцена ҫинче тухса тӑракан спектакль халӗ Хӗрлӗ Чутайне ҫитрӗ. Урӑх куракансене куратпӑр эпир кунта, урӑх ҫынсемпе сӑмахлатпӑр, урӑх зритель ялти тата савӑнтарать. Кашни районта пӑхатӑн та залалла уйрӑмах малти ретсенче вот аслӑ асаннесем, кукамайсем лараҫҫӗ. Ҫав куракансем вӗт-ха вӗсем Шупашкара килсе кураймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп савӑнатӑп вӗсем ҫакӑнта килсе курнӑшӑн. Тата савӑнтарать райцентрсенче шкул ачисем курма килеҫҫӗ. Шкул ачисем вӗсем пирӗн пулас куракансем. Ялта спектакльте Чӑваш драма театрӗнчи мӗн пур артиста курма пулать. Тӗп сӑнар – Елюк. Мӗн пӗчӗкрен хӗре тӑван мар амӑшӗ пӑхса ӳстерет. Каҫпа вӑйӑра Елюк Ванюка куҫ хывать. Амӑшӗ вара пӗртен-пӗр ачине чухӑн каччӑпа калаҫтарасшӑн мар. Юрату темрен те вӑйлӑрах. Ҫамрӑксем килтен тарса ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Вӑл спектакльте чӑваш йӑли-йӗркисем, ку пӗрремӗшӗ, чӑваш юррисем, чӑваш ташшисем, чӑваш тумӗсем. Вӑл, паллах ӗнтӗ, вӑл чӑваш театрӗн вӑл пуянлӑхӗ, ӑна куракансене кӑтартмаллах. Вӑйӑ картисем, чӑваш туйӗ, илемлӗ ҫи-пуҫ. Спектакле курма пуҫтарӑннисем хӑйсене мӑн асаттесемпе асаннесен вӑхӑтне лекнӗн туйса илчӗҫ. Тӗп сӑнарсен пурнӑҫне ӑнланма, туйма тӑрӑшрӗҫ. Апла пулсан ытти районсене пуҫтарӑнакансене те пӗчӗк ялта ҫуралнӑ таса юрату тимсӗр хӑвармӗ. Сӑмах май, ҫурлан 29-мӗшӗнче Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш драма театрӗ Патӑрьел районне ҫитме палӑртать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.